Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ nĩ maũvoo maingĩ tũkũmbanĩsye saa 7 sya mũthenya, saa sya kũmanyĩthya maũvoo maw'o maikĩthye makele mavuti mombanĩtw'e na kwetwa kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Nene naitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla 23915 mwambĩĩsye na Ndeto TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema Kalivu, na twambĩĩsye na maũvoo makonetye ũteti. Mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwathingĩlĩla kana we nũkũendeea kwĩkala nthĩnĩ wa ũlei, ayasya kana atongoi ala mekuma Azimio kũlika Kenya Kwanza asu nĩ nzeleke sya kĩũteti. Kavindanĩ kau Mule nĩumanĩa syĩko sya atongoi kũneena syĩndũ itonya kũete mũaanĩko kwa ene nthĩ. Nake Boniface nũkũtũelesya. Kũalyũka na ateti ala me ũkalĩkonĩ wa ũlei maoneka maisyokeanĩa na silikalĩ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule emakũlya maisũvĩa na ndeto ila itonya kwaany'a mwene nthĩ, kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa Kenya nĩwathũkũmaw'a nũndũ mĩao na katiba yĩthĩĩtwe ĩiweta. Hii serikali juzi imesikia ikiambiwa ni kampuni. Tunataka kuona the registration certificate. Tunataka kuona certificate of incorporations and who are the directors. Because the Constitution of Kenya knows Kenya as a sovereign country with a sovereign government, with a sovereign people, is not your company and it can never be your company. Vaa makũlya atongoi onthe na mũno mũno ayumbe kũthũkũma mwene nthĩ na kĩthito na ũĩkĩĩku mwingĩ na kwĩsũvĩa na kwaany'a ene nthĩ na mũno mũno nthĩnĩ wa mawendi moo ene. Hii maneno ya kugawanyisha Wakenya hatutakubali. Nataka kuuliza wabunge wenzangu, uko na CDF, uko na pesa ya barabara, ni nini ingine unaenda kutafuta huko juu? Mliomba mkapata, hata kama mliiba. Mnaweza omba sana wapokonye. It's a time to work for Kenyans and it's now. Nĩwoneka mũno ayekeea ũkalĩkonĩ wa ũlei na kũweta kana we ndesa ũvĩndũka, nũkũĩkĩĩthya kana maendeeo na ũthũkũmi nĩwaĩla kĩsionĩ kyake, na ti nginya wĩthĩwe silikalĩnĩ kenda kũkwata maendeeo. Anya nĩ ũkwanga kĩnga myaka 10 ndyaakinya State House na sukulu nĩyĩ twakĩte. Ĩno ĩtano ndikinya nĩ kũna wĩa menũke tũlike State House tũkathũkũme nthĩ. Kwa hivyo tusikuwe na wasiwasi. Na wale wanajaribu, "Oh, waheshimiwa, oh, wale wengine wameenda," hao ni waoga. Tunaenda kufanya nini? Umechaguliwa na watu wako kufanyia watu wako kazi. Na ukisimama imara kisiasa, najua Mungu atatubariki. Kwĩanana na mũyumbe Mule nĩ kana ene nthĩ onthe nĩmeanene na kwĩthĩwa maĩvaa koti va nthĩ ĩno ya Kenya, na onthe no nginya makwate maendeeo, kwĩthĩwa makũnie kura, na ĩngĩ kwĩthĩwa matonya ũtanĩa kwĩkala nthĩ ya Kenya. And since 1963, mimi sijawahi sikia serikali inasema, "Kwanza tutafanyia kazi wale walitupigia kura na wale hawakupiga waende nyuma." Kwanza sitaenda nyuma, itakaa hapo mbele. Ukitaka kuniua, niue. Kazi ya Matungulu ya serikali kuu lazima ifanyike kwa sababu sisi wote ni walipa kodi. Tunalipanga kodi. We pay taxes. Tau nĩwendaa minista mũvĩanĩ wa kĩsomo vamwe na ene ianda ala me mũvĩanĩ ũkũkunĩkĩla mũno kĩsomo kya CBC, kũweta ta kĩvinyĩĩa asyai aingĩ na kĩtonya ũvalũka ethĩwa kĩikunĩkĩlwa nesa. The government of the day, you have an obligation to relook on this system of education. It's burdening to the parents and it's confusing to the students. And we cannot allow ourselves as a country to see a certain generation being denied their basic right of education and disappear from the radar of education worldwide for the name of CBC. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, makundi 520 kuma kĩlio mbunge kya Makueni nĩmo meyumĩlilye na mea ma kwenda mose mbesa ila syĩsalawa ovisinĩ wa mũmbunge nĩ silikalĩ ya katĩ. Kũatĩanĩa na mũũngamĩi wa kĩlio mbunge kĩĩ Patrick Waema, kwa ilungu ya kyumwa kĩmwe nĩmathyũlũlũkĩte wadinĩ syonthe kũimanyĩthya vata wa kwosa mbesa ii, kwĩtethya nasyo na kũitũnga yĩngĩ. Ĩvinda yitũ ya training, nĩtũelesya andũ kana maĩkĩĩkĩa kwosa mbesa. Ii nĩ mbesa sya silikalĩ ila syumĩwe nĩ silikalĩ kana isenzĩa mwene nthĩ nĩwatetheka na itindĩaa na interest. Na kĩla ngũtũnga mũvea nũndũ andũ ma Makueni nĩmaumie kwa namba nene. na me willing mũno kwosa mbesa ii. Kũu nĩtamina first round ĩla sensitization na training, yu kĩla tyendaa kwĩka through our teams ila syĩ ground, nũndũ kĩla ward tina teams ila yu tũmatiie na ikundi isu, tamea mai ground maende maneene na ikundi ila serious yu, ila ikwenda kwosa mbesa, nĩ kenda matũnenge the numbers. For example, wenthe nĩ vaa Nziũ Wote, matwĩe ve na ikundi 20 ila ikwenda kwosa mbesa. From there, mheshimiwa, through ofisi wa Uwezo Fund, nũkũorganize nguruvu isu ingĩ nĩ kenda maende matrainwe, manengela certificate ya training na mainengwa forms ila sya kusũsya nĩ kenda matonya kũkwata mbesa isu. Kĩla ndonya kũkũlya andũ ma Makueni, nĩtũeke ũkĩa mbesa. Mbesa ii nĩ sya silikalĩ, na mbesa ii syumĩte kenda mwene nthĩ atetheke. Kĩla ngũsisitiza nĩ kana mbesa ii syooswa nĩ sya mũndũ. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, tũisonga na mbee, ene nthĩ kuma isionĩ sya Makakoi, Katũmanĩ, Mumandũ, katĩ wa ingĩ ila syĩ ũkamba wa Kalama nĩmenda isio isu syĩkĩwe mataa ma malelũnĩ na masokonĩ kana street lights nĩ kana kũolanga syĩko sya ũng'ei ila syendee na kwĩkinyĩa mũno. Ĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmenda maovisa ma volisi na ovisi wa Kivu kũkwatĩanĩa na ene nthĩ nĩ kana kũmekĩa mbĩnĩ masangili ala methĩĩtwe maimanyamasya na kũmang'eea malĩ yoo. Na ĩvinda ta yĩĩ kwĩna avutani aingĩ mũno ala mekũũngama na kwenda ũlikalikanga ndukanĩ sya andũ na kũya. Na vena security, mheshimiwa waitũ Gavana Wavinya, vena security no vethe na kwĩtha na kĩkĩo, nĩ kwĩthĩwa mũndũ nũkũsisya akona vena kyeni kĩla kĩathĩte. Kwoou tũyavoya nũndũ ona mataa amwe mavikĩie o kũwa. Tũũvoya nĩ kenda gavana waitũ ũkatũmane nĩ kenda tĩkavikĩe kwakanĩw'a ma security aa. Thĩa kũlikĩilwe kũu mavatinĩ. Ũkethĩa ona wĩ vyũ ũkethĩa andũ angĩ no ta mena master key, syĩndũ sya mũthemba ũsu. O yu mĩtũkĩ o ĩvindanĩ yĩĩ ya mathĩna, kwĩ ĩtina no kwethaa o na kũywa, lakini ti ta mũno ta oyu. Ũndũ ũũ wa mathĩna nĩw'o ũsukumĩĩe andũ kwĩtha mayũya. Police post, na police post thĩna, police post nĩtavaw'a. Na mavikĩĩa ũtavw'a nĩwĩsĩ ithe ta ene nthĩ, nĩ ithe twaĩlĩte ĩtha na kwĩtha ene tũinengane kũsuspect andũ, tũinengane andũ ala twaĩlĩte ĩtha tũisuspect. Lakini nĩtũvikĩĩaa ona mũno kũnenga asikalĩ maitũ vinya wa ũthũkũma nĩ kwĩthĩwa tĩũthũkũma na ũũmwe wa kwĩka ũndũ ũũ ĩmwe. Nũndũ ĩla twavikĩĩa kwĩtha ta community, nĩtwaĩlĩte ĩtha ũmũnthĩ nyie takwa nĩsĩ ngania ethaa ailyĩ ũna, na ngania ũla ũngĩ ethaa ailyĩ ũna. Lakini tĩivikĩĩa ũvw'ĩka nũndũ tĩasya nĩ syana sitũ. Of which, ĩla tweeka ũu tĩthaa tĩivanda naĩ nthĩnĩ wa kĩsio. Mũno nĩmavikĩĩa kũũngama ũu, mũndũ ta ũsu ũnavikĩie kwĩthĩa nduka yake yĩ ndũle. Keka mũndũ nũũngama ũu akekĩa kĩatũnĩ, akeyĩkĩa we kĩatũnĩ, ta mwana ũsu ũndũ ũnavikĩie ũtũlĩlwa na ooyĩwa simũ. Keka mũndũ nũũngama akeyĩkĩa kĩatũnĩ, no amanye woo ũla na pain ĩla mũndũ ũsu wĩthaa ew'ĩte. Kwoou, mũno nthĩnĩ wa security, tĩũkũtũngĩa mũvea. Ndũtũthũkũme mheshimiwa, twĩ na mwanya wa kũkwenda mũno nũndũ ta ithyĩ mbaa aka nĩtwĩsĩ kana aka me tei. Tũthũkũme, na ũitũthũkũma na wendo ũsu tũkwona ũithũkũma naw'o, na tũũngamĩe nĩ kenda tũkavikĩĩe kwona ũshindi nthĩnĩ wa Machakos County. Tũisonga na mbee tũthi kĩsũanĩ, ngwatanĩo ya athũkũmi ma kumya na kũvakia meli kana dock workers nĩmanenganie mĩthenya 21 kwĩ mũandĩki woo Kenya Ports Authority kũũngamya mũvango imbya wa ũiiti ũla ũendee na kũthũkũmĩthw'a. Athũkũmi aa yu melalamĩka kana mũvango ũũ ũinamba kũandĩkĩthw'a na kana nĩmaĩlĩte kũvundĩw'a na mũvango ũũ kũtatĩthw'a kwa kĩlungu kya mwaka ũmwe mbee wa ũtanamba kwambĩĩa kũthũkũmĩthw'a. Nake Angelina nũkũtũelesya. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya Na msikuwe na wasiwasi na wale majamaa. Wale wajamaa niliwaambia hakuna mahali watapita. Si niliwaeleza mapema? Ndio hawa wamekwama na bado watakwama zaidi. Na watakwama mfululizo. So, Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya athũkũmi ma kũvakũa na kũvakia meli kana dock workers, Simon Sang, athũkũmi aa nĩmatĩsye kũtwaĩsya maandamano ĩtina wa kĩla mĩthenya mũonza nginya ĩla mĩthenya ĩĩ 21 manengane ĩvikĩĩe kũthela. What we are saying as the union and as workers is that we are giving management of Kenya Ports Authority 21 days to remove or to transfer the three officers because they are of no value to Kenya Ports Authority. They are not adding value to management of KPA. They are not adding value to the Kenya government. They are not adding value to the ministry. And that is why we are saying as workers that we are going to have three demonstrations every 7 days. We are going to demonstrate in the entire town because of the three guys. However, we are also going to have an arrangement of meeting the CS Transport within 5 days. We are also going to meet the president within 5 days so that we explain the situation in Kenya Ports Authority. Ĩngĩ nĩmaweta kana mũvango ũũ imbya wa ũiiti wĩtwaiwe kwa nzĩa itaĩlĩte, vala mũndũ aminana na kũvĩtũkya kĩwango kya ilovia ila ũvangĩĩtwe sivitalĩ, makwete ũnyamasyo kwa kuma sivitalĩ na kũtwawa mĩsyĩnĩ kwoo, mateavwe ũndũ ũla makũweta kana nĩ ũnyamasyo mũnene kwĩ athũkũmi. They have come up with an arrangement where when one exceeds a certain limit, they are removed from a superior medical facility to an inferior one. And we have had a very sad case yesterday where, no, the day before yesterday, where an employee has been removed from ICU and taken to Coast General Hospital, and he has to pass on because of the mishandling. We have another employee who was again removed from ICU and taken home for a whole night. That employee is currently at Georgian and nobody from Kenya Ports Authority has taken the responsibility. Sisi hatujahusishwa mambo ya benchmarking, they go alone, they do everything. Hata saa hii vile walifanya hii mambo ya medical hatujui. Tumeona wenzetu wanatolewa ICU akipelekwa. When we come in, they still threatening us. Hamwezi enda kwa maandishi wa habari, hamwezi enda kwa redio, hamwezi enda hivi, sijui IRM haikubaliwi. Wanatutishia several times mpaka wenzetu wanaogopa kufika because we are so many, we are not this size. Nĩmatũla mũtĩ mũũngamĩi mũnene mũnini wake na ũla ũngamĩte maũndũ ma ũiiti kwa syĩko ii, vala ngwatanĩo ĩĩ yatĩsya kũmasikata kwa kĩla makũweta kana nĩmanakonanisw'e na kĩko kya ũmwe woo. Why we are specific about Mr. Gome is the issue of mishandling of medical scheme, which we signed on a trial basis. We had said, we agreed that we are going to have a trial for 6 months and have a review of the same. It was also agreed that we are going to have a second trial after another 6 months that was supposed to run from January to June and then June to December. Very surprisingly, they have come up with an arrangement which is incompatible with humanity. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Mohamed Mwasera, nĩwaweta kana nĩmetĩkĩlanĩte mũvango ũũ kũvundĩw'a kwĩ athũkũmi onthe ma KPA ũtanamba kũvĩtũkĩthw'a, ĩndĩ anene moo meeyosea matambya na kũmathing'ĩĩsya kũũtũmĩa. Tumesema hii kitu lazima isimame na hatutaki vitisho. Sisi tunataka industrial harmony. That's why we have agreed and signed the document, but not registered for the trial. Kwa hiyo tusipelekane huku wala huku, tuheshimiane. Vile tulivyokubaliana, tuende hivyo. Saa hii tunasema watu wetu wanaumia. Wĩw'ano wa mwaka wa 2020 na 2023 nĩũkũnenge kĩla mũthũkũmi ĩvuso ya kũũngamĩwa ũiiti vate kĩthimo kya ilovia ila ũkwĩtwa sivitalĩ, kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 kĩyĩũngamĩwa nĩ KPA, na kĩla kya 20 ĩũlũ wa 100 mũndũ ayĩyĩũngamĩa, vala maweta kana mũvango ũũ waĩlĩte ĩthĩwa wanengiwe kĩlungu kya mwaka ũmwe kwĩtĩkĩlwa nĩ kĩla mũthũkũmi wa KPA. Ĩngĩ nĩmaweta kana mũvango ũũ waĩlĩte ambĩĩswa kũthũkũma waminana na kũandĩkĩthw'a kwĩ koti wa ũandĩkani na ngwatanĩo. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Angelina wa Musee nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũmelya mata vanini, nĩtũsyokethya na maũvoo kauta twĩthĩane. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Muima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto yu easya maandamano na mbũmbano sya kĩũteti sya Azimio One Kenya iyĩsa kũsyaa matunda. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwasya nĩwĩyũmbanĩtye kũia ũteti ũtee na kũthũkũma Akenya onthe kwa vamwe. Na msikuwe na wasiwasi na wale majamaa. Wale wajamaa niliwaambia hakuna mahali watapita. Si niliwaeleza mapema? Ndio hawa wamekwama, na bado watakwama zaidi. Na watakwama mfululizo. So, msikuwe na wasiwasi, sisi tunataka kujenga taifa letu la Kenya. And we want to work with everybody. And we are respectable people. And we are democratic people. And we want the rule of law to guide all of us. Kila mtu afanye sehemu yake vile anataka. Lakini pia tuheshimu sheria, tuheshimu katiba na tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi, tuweke mambo ya vyama na siasa kando. Kwanza tupange uchumi ya watu wa Kenya. Tupange uchumi samawati pamoja na nyinyi. Maandamano ingoje, kwanza tufanye hii kazi. Tunaelewana jameni? Hatutaki kuchanganya maandamano na maendeleo. mambo itakwama. So we want to work together in that manner. Jana nilikuwa na mkutano na magavana wote wa Kenya. Tulikubaliana na governors wa the five counties ya hapa pwani. Gavana wa Kwale, wa Mombasa, wa Kilifi, wa Tana River na wa Lamu, ya kwamba katika budget yetu ya mwaka unaokuja in June, tuko na shilingi bilioni 3.5 ya hii mpango ya blue economy. Na Waziri Mvurya ataketi chini pamoja na nyinyi tuweze kupima vizuri, how are we going to spend this money so that we reap the benefits and we ensure that it gets to the beneficiaries without bureaucracy na mambo ingine ya lukumba lukumba. Tunataka tufanye